Pamirsa, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mastikayang kawéntenan obat majeng pasién COVID-19 miwah oksigen ring Provinsi Bali kantun aman. Parindikan inucap kabaosang Menkes ring selah galah kunjungan ka Kabupaten Buleleng. Provinsi Bali ring galah ungkuran nambhenin kelangkaan obat COVID-19 tur kawéntenan oksigen ring makatah rumah sakit. Nanging pikobet inucap antuk maundagan katampinin becik, malarapan wantuan saking makatah wewidangan miwah negara sahabat. Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mastikayang kawéntenan oksigen majeng makatah rumah sakit miwah obat pasién COVID-19 wiadin sané kantun nglaksanayang isolasi. Asapunika taler, Bali sampun nrima panyatusan oksigen konsentrator sané kakirim ring makatah rumah sakit antuk ngwantu pet pradé kapanggih pikobet indik kakirangan oksigen. Tios punika sampun wénten wantuan oksigen saking makatah negara sahabat, minakadi Singapura sané sampun kawedar majeng rumah sakit ring Bali. Kemudian untuk oksigen, Bali sudah mendapatkan isotank juga langsung dari bantuan dari Singapura dan juga dari Morowali. Dan kita juga udah kirim oksigen konsentrator lebih dari 300 ya, buat rumah sakit Bali. Itu kayak pabrik-pabrik oksigen kecil yang bisa dicolokin listrik di tempat itu Bali. Jadi yang penting itu seperti ini ya Pak Menko, ayo itu testing tracingnya jangan ragu-ragu. Kita positif nggak apa-apa karena udah sebagian besar udah dapat vaksin dan habis ketahuan cepet masuk di isoter supaya nggak nular. Menkes tata nguduhang krama mangdané nincapang disiplin sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Komang Yuda, Bali TV.